Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба амҽхак ду змоу арратә бзыҟаҵарақәа рылҵшәақәа еихишьаалеит. Аҳәынҭқарратә программа «Адемографиатә еизҳара» хықәкыс иамоуп аԥсуаа аҭаацәарақәа рҟны ахәыҷқәа ииуа рхыԥхьаӡара аизҳара. Ԥақәашь ақыҭан Гьаргь аиааирагаҩ иуахәама асаркьал ахаргыларазы аусурақәа хыркәшоуп. Арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба амҽхак ду змоу арратә бзыҟаҵарақәа рылҵшәақәа реихшьаалақәа ҟаиҵеит. Иара убасгьы иааиуа 2026-тәи ашықәс азы арбџьармчқәа разыҟаҵаразы атәылахьчара аминистрра аҿаԥхьа адҵақәа ықәиргылеит. Аҳәынҭқарра Ахада иажәақәа рыла, иҳаҩсыз арра зыҟаҵарақәа ирылахәыз зегьы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа инадыркны арбџьармчқәа ирыҵаркуа аҟәшақәа рнапхгаҩцәа рҟынӡа атәыла арратә шәарҭадара аиқәыршәара иадҳәалоу ауснагӡатәқәа реиҿкаараҿы акыр зҵазкуа практикатә ԥышәа роуит. Аҽазыҟаҵарақәа ирызкыз аихшьаала иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Валери Делба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Жьҭаарамзазы хәымш рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз зымҽхак ҭбааз арра-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа еиҿкаан Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Арезерв аруааи атәылахьчара аминистрра еиуеиԥшым архәҭақәеи, ахаланапхгараҭаратә усбарҭақәеи, Урыстәылатәи Афедерациа арбџьармчқәеи еицымҩаԥыргоз азыҟаҵарақәа алҵшәа бзиала имҩаԥысит. Абри атәы иҳәеит атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ аинрал-полковник Беслан Ҵәыџьба атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥысыз аихшьаалақәа рыҟаҵара иазкыз аилатәараҿы. В период с 13 по 17 октября под руководством главнокомандующего вооружёнными силами было проведено оперативно-тактическое учение с группировками войск «Восток» и «Запад». Впервые такое учение проводилось на всей территории страны, как в дневное, так и в ночное время, с реальным привлечением войск в условиях, максимально приближенных к боевым. Оперативно-тактическое учение с группировками войск «Восток» и «Запад» было проведено в точном соответствии с утверждённым планом, все поставленные цели были достигнуты. Замыслом данного учения предусматривалась совместная отработка вопросов обеспечения военной безопасности вооружёнными силами, высшими органами государственной власти, органами местного самоуправления, силовыми структурами. Это позволило проверить готовность всех должностных лиц государственного и военного уровня по выполнению своих обязанностей в угрожаемый период и военное время и способности вооружённых сил выполнить свои задачи по предназначению. Атәыла ахьчара арбџьармчқәа рзы мацара акәымкәа, аполитикатә, аекономикатә, асоциалтә, азакәантә уснагӡатәқәа ирыхәҭакуп ҳәа азгәеиҭеит Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба амҽхак ду змоу азыҟаҵарақәа рлҵшәақәа ахҳәаа рызуа. Бадра Гәынба еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рҿы иҟоу аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы аҽыхьчаразы аҽазыҟаҵара амҩаԥгаразы анапынҵақәа риҭеит. Аҳәынҭқарра Ахада 2026-тәи аҽазыҟаҵара ашықәс азы хықәкы хаданы иалихит арбџьармчқәа Аԥсны Аҳәынҭқарра еснагь ахьчара иазыхиазарц. Бадра Гәынба арбџьармчқәа рнапхгара иҷыдоу адҵақәа риҭеит. Ахшыҩзышьҭра хада рыҭоуп аибашьреи амобилизациеи рзы азхиара иҵегь арӷәӷәара, анапхгара хылаԥшратә система аиӷьтәра, арбџьармчқәеи ашәарҭадаратә усбарҭеи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи реимадара аҳәаақәҵара. В течение 2026 учебного года продолжить совершенствование боевого состава вооружённых сил, форм их применений, способов действий группировок войск, других войск, воинских формирований и органов, повышение мобилизационной подготовленности в целях обеспечения военной безопасности нашей страны, а также её союзников. В оперативной подготовке главной задачей считать совершенствование знаний и навыков подготовки и ведения операций, боевых действий в современных условиях с учётом возможности применения противником асимметричных и непрямых способов действий. Все мероприятия оперативной подготовки проводить в тесном взаимодействии со штабами и войсками Вооружённых сил Российской Федерации с привлечением всех силовых структур Республики Абхазия. В ходе учений и тренировок основные усилия сосредоточить на подготовке органов военного управления, штабов, превентивному захвату инициативы, применению неожиданных для противника способов действий войск для достижения внезапных действий. В ходе подготовки учитывать опыт, как здесь ранее и говорилось, Отечественной войны народа Абхазии, военных конфликтов последних лет, специальной военной операции и внедрять в него практику работы штабов всех степеней, применять перспективные формы и способы действия войск. Иара убас аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа алархәны атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәа рыштаб хадеи роперативтә еилазаара рзы азанааҭтә зыҟаҵарақәа рымҩаԥгаразы анапынҵа ҟаиҵеит. Убри аан Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит иқәиргылаз адҵақәа рынагӡара хаҭалатәи ахылаԥшра шриҭало атәы. Бадра Гәынба ҷыдала араионқәа рнапхгаҩцәеи Аҟәа ақалақь ахадеи ирыдиҵеит аррахь ааԥхьара аиҿкаареи амобилизациатә усмҩаԥгатәқәа рынагӡареи иқәыргылоу адҵақәа ахылаԥшра рырҭарц азы. Инаҵшьны иазгәеиҭеит урҭ хаҭала ирыду аҭакԥхықәра. В течение 2026 учебного года провести совместные штабные тренировки по управлению вооружёнными силами в период непосредственной угрозы агрессии, в военное время при проведении территориальной обороны, командно-штабные учения с группировками войск, внедрить межведомственные совместные учения по отработке критически важных проблем обеспечения безопасности страны под руководством Генерального штаба Вооружённых сил. Предусмотреть специальные формы подготовки сил и средств территориальной обороны по обеспечению гарантированного выполнения ими задач по предназначению. Продолжить занятия по профессионально-должностной подготовке оперативного состава Министерства обороны и Генерального штаба с привлечением должностных лиц органов государственного управления и силовых структур. Провести оперативно-тактические учения с группировками войск под моим личным руководством. Главной задачей мобилизационной подготовки считать согласованное функционирование и взаимодействие центральных и местных органов государственного управления с вооружёнными силами по вопросам мобилизационной подготовки и мобилизации в целом. Обращаю внимание глав администрации районов и города Сухум. Вы отвечаете за призыв на военную службу и за мобилизацию. Всё это должно неукоснительно выполняться. Основные усилия в мобилизационной подготовке сосредоточить на изучении и учёте военно-экономических мобилизационных возможностей Республики Абхазия, её районов и наиболее рациональным использованием их в интересах вооружённых сил, отработке взаимодействия между местными органами государственного управления, вооружёнными силами, силовыми структурами при подготовке и проведении мобилизации, решения задач территориальной обороны. В основе мобилизационной подготовки должны быть мероприятия, направленные на повышение мобилизационной готовности штабов и военных комиссариатов, слаженности их работы по управлению мобилизационным развёртыванием вооружённых сил. Командно-штабные мобилизационные учения, разделённые и совместные штабные тренировки по переводу войск с мирного на военное время. Главной задачей боевой подготовки в 2026 учебном году считать создание системы подготовки войск, направленной на повышение качественного уровня боевой выучки войск и обеспечение их готовностью к выполнению задач по предназначению. Планирование мероприятий боевой подготовки осуществлять с учётом изменения приёмов и способов ведения боевых действий в условиях применения высокоточного оружия, новых средств разведки и поражения, а также применения беспилотных летательных аппаратов. Основные усилия сосредоточить на совершенствовании форм обучения войск, развитии учебной, материально-технической базы в целях повышения эффективности и интенсивности обучения, напряжённости одиночного обучения личного состава и слаженность взаимодействия подразделений в целом. Особое внимание уделить подготовке младших командиров. Уважаемый начальник Генерального штаба, Министерству обороны и Генеральному штабу даны поручения. В ходе учения данное подразделение проявило себя очень достойно. Прошу оказать максимальную поддержку данному подразделению и обеспечить всем необходимым. Основными формами обучения считать тактические и тактико-специальные учения, проводимые в различных условиях обстановки днём и в ночное время. Уважаемые товарищи, залогом безопасности и суверенитета нашей страны, а также гарантией её стабильного развития и будущего являются современные, эффективные вооружённые силы. И поэтому укрепление обороноспособности — это основная задача. Мы будем уделять пристальное внимание развитию наших вооружённых сил. Благодарю вас, товарищи офицеры, резервисты, принимавшие участие в данных учениях, и уверен, что наши общие усилия позволят сохранить нашу страну и обеспечить её безопасность. Ҷыдала ахшыҩзышьҭра аҭоуп аруаа разыҟаҵара аметодқәа реиӷьтәра, аҵаратәи аматериал-техникатәи база аизырҳара, аперсонал азыҟаҵара, аҟәшақәа реимадара аиӷьтәра. Акомандирцәа ҿарацәеи адронқәа роператорцәеи арратә ԥырҩцәеи рҵаразы хазы амҩақәҵарақәа ҟаҵоуп. Азыҟаҵарақәа раԥхьатәи аформақәа рахь иаҵанакуеит еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рҿы уахи-ҽни имҩаԥысуа атактикатәи, атактикатә ҷыдатә азыҟаҵарақәа. Бадра Гәынба арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы инапы ианиҵеит азыҟаҵарақәеи арратә сессиақәеи зегьы рлыҵшәақәа рзы аҳасабырбақәа реиқәыршәаразы. Атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥысуаз аилатәара анхыркәшаха ашьҭахь, Очамчыреи Тҟәарчали, Гагреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рхадацәеи Аҟәа ақалақь ахадеи иранашьан аҳәынҭқарра ахада иҟынтәи аҳаҭыртә грамотақәа. Аҳаҭыртә грамотақәа иара убасгьы иранашьан атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьбеи арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы Владимир Савченкои амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи. Арратә ҽазыҟаҵарақәа рҿы зҽалызкааз араионқәа рхадацәеи афицарцәеи атәылахьчара аминистр идҵала аинрал Сулҭан Сасналиев ихьӡ зху амедалқәа ранашьан. Алиас Корсаиа, Камила Џьопуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахьча сазыхиоуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Владимир Путин Жәлар ракзаара амш идиныҳәалеит. Акзаара еснагь Урыстәыла ду амчреи аизҳазыӷьареи иршьаҭаны иҟан. Еиднакылоит еицырзеиԥшу аҭоурыхи адоуҳаи рыла еидҳәалоу ажәларқәа рҭаацәара ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Бадра Гәынба инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа аиҩызара шьаҭас ишрымоу. Ареспублика астратегиатә партниор иҟанаҵо ацхыраара ахә ҳаракны ишыршьо. Бадра Гәынба Владимир Путин изеиӷьеишьеит агәабзиара, ақәҿиарақәа, жәлар рҭынчреи аизҳазыӷьареи. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿ Жәлар ракзаара амш аҳаҭыр азы аныҳәатә дкылара мҩаԥысит. Аусмҩаԥгатә ацҳаражәҳәарҭеи Россотрудничество ахаҭарнакреи еиҿыркааит. Ҳара ҳгәы иаанагоит, ари аныҳәа еицаҳзеиԥшуп, избан акәзар, Аԥсны ауааԥсыра реиҳараҩык Урыстәыла атәылауаа роуп, иҳәеит ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Мы очень рады встрече с вами сегодня здесь, в посольстве, в День народного единства. Мы исходим из того, что это праздник общий для нас, поскольку большинство жителей Абхазии являются также и гражданами России. Этот праздник исторически возник как процесс единения, исторического единения российского народа. Но сейчас наши страны, строящие отношения на принципах союзничества и стратегического партнёрства, доказывают, что между нами сложились самые тесные, самые дружеские связи. Подтверждение тому позиция Абхазии в отношении Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики, Херсонской области, Запорожской области. Абхазия признала вхождение этих республик и областей в состав Российской Федерации. Более того, мы отвечаем, что большое количество добровольцев из Абхазии сражаются в рамках специальной военной операции. Мы, к большому нашему сожалению, отмечаем, что многие из них уже погибли. Желаем всем вам в этот день счастья, здоровья, благополучия, всяческих успехов. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иеизаз зегьы ацҳаражәҳәарҭа аусзуҩцәа Аԥсны анапхгареи ажәлари рыхьӡала Жәлар ракзаара амш рыдиныҳәалеит. Уважаемый Михаил Александрович, дорогие друзья, россияне, коллеги, позвольте поздравить вас от имени народа Абхазии, от руководства Абхазии с Днём национального единства России. Этот день занимает особое место в истории России. Фундаментом этого является любовь к родине, отношение к своей стране, самоотверженность и ответственность перед своим государством. Именно это позволило сделать Россию великой державой. Несмотря на все сложности, в разные времена, в разные столетия Россия сохранилась. Россия является важным государством сохранения мира и стабильности на всём земном шаре. Мы ценим наши союзнические отношения. Народ Абхазии всегда искренне, с благодарностью относится к россиянам, к великой России, понимая, что теплота взаимоотношений, союзничество, они строились веками, и народ Абхазии всегда будет последователен в своём отношении к россиянам. Позвольте ещё раз поздравить вас с Днём национального единства, пожелать вам мира, благополучия, дальнейшего единения во благо развития великого государства. Ҳазҭало ашықәс ажьырныҳәамза 1 инаркны, актәи аҩбатәи ахәыҷқәа рзы 100 000 мааҭ рзыршәоит. Ахԥатәи аԥшьбатәи рзы 200 000 мааҭ. Ахәбатәи уи ишьҭанеиуеи рзы 300 000 мааҭ. Аԥсны Ахада аминистрцәа реилазаарахь адҵа ҟаиҵахьан асоциалтә цхыраара аиӷьтәразы аус нагӡазарц. Ишьҭыхын аҳәынҭқарратә программақәа рбиуџьет. Ажәабжь иацылҵоит Наала Чхинџьариаԥҳа. Аҳәынҭқарратә программа «Адемографиатә еизҳара» хықәкыс иамоуп аԥсуаа аҭаацәарақәа рҟны ахәыҷқәа ииуа рхыԥхьаӡара ацҵара, адемографиатә шәарҭара аԥырҟәҟәаара. Уи хықәкыс иҟаҵаны, ҳтәылаҿы иаԥҵоу ахәыҷ изку ацхыраарақәа иҵегь ирызҳауеит 2026 шықәсазы. Уи азы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ааигәа аминистрцәа реилазаарахь адҵа ҟаиҵахьан асоциалтә цхыраара ирызку азҵаарақәа реиӷьтәразы аус анагӡара. Уи иалҵшәахеит ацхыраагӡақәа рыхәа ашьҭыхра. Хаҭала адемографиа аҿиаразы аус зуа апрограмма иааиуа ашықәсазы абиуџьет еиҳахоит, 120 миллион мааҭ аҟынтәи ишьҭыҵуеит 158 миллион мааҭ рҟынӡа. Аԥарашәара ахәи акатегориақәеи рҽырыԥсахуеит. Уи апрограмма ҳадаҳкылахьеит, апрограмма анҳадаҳкылоз аусгьы адаҳулеит, аиҭакрақәагьы азаҳуеит. 2026 шықәса рзыҳәан ииоу ахәыҷқәа, актәи аҩбатәи ахәыҷы изыҳәаны 100 000 мааҭ аԥара аушьҭра ҳалагоит. Ахԥатәи аԥшьбатәи ахәыҷы изыҳәаны 200 000 мааҭ аԥара, ахәбатәи анаҩс ахәыҷы изыҳәаны 300 000 мааҭ аԥара ауҳашьҭлоит. Сара гәыӷра сымоуп ари апрограмма ҳаԥсуа демографиатә еизнарҳауеит ҳәа. Аҭыԥантәи ауааԥсыра уиаҟара информациа рзымдыруазар ҟалап, иҟоуп ирацәаҩны изҳәо, нас, иара аԥсадгьыл ахь архынҳәыз аҳәынҭқарратә еилакы, ҳџьынџьуаа рыда ацхыраара аӡәгьы рынаҭаӡом ҳәа. Аҭыԥантәи ауааԥсырагьы алшара рымоуп ари афонд абзоурала ацхыраара аиура. Уажә сынтәа ҳахәаԥшуазар, егьа шықәсазы ирыдыркылахьеит уҩыза ақәҵара. Нас уи ақьаад ирыдыркылаз инақәыршәаны, егьа шықәсқәа урыхәаԥшуазар, иаҳа иацлоит, уи ҳара ҳзынгьы гәадуроуп, уҩыза алшара ахьҳамоу. Аҳәынҭқарратә программа «Адемографиатә еизҳара» аус ауеит 2017 шықәса раахыс. Уи аус анагӡашьа 2001 шықәсанӡа ахахьы иагон аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Уи нахыс ари аус еицырзеиԥшхеит асоциалтә гаԥсеи адемографиатә политикеи рзы аминистрреи дареи. 2001 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа ацхыраара роухьеит 3316 ҭаацәарақәа. Ԥарала уи иартәеит 731 миллион мааҭ инацны. Есышықәса аминистрцәа реилазаара ирыдыркыло ақәҵара инамаданы, ари апрограмма анагӡара напы иануп асоциалтәи адемографиатә политика рзы аминистрреи иара аԥсадгьыл ахь архынҳәыз аҳәынҭқарратә еилаки. Ари апрограмма ишырбо ала, иара хыхь зыӡбахә сҳәаз аминистрраҿы ирыдыркылоит арзаҳалқәа, аԥсуа хылҵшьҭра змоу аҭаацәарақәа рҿы ахшара ииуа рзы арзаҳалқәа рыдыркылоит. Убарҭ арзаҳалқәа инарықәыршәаны, иара уаҟа иаԥҵоуп акомиссиа, убри акомиссиа мызкы ҩныҵҟа знык аилатәара мҩаԥнагоит, ирыдыркыло аӡбамҭақәа арахь аԥсадгьыл ахь архынҳәыз аҳәынҭқарратә еилакы ахь иаарышьҭуеит. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны асоциалтә бгаԥсеи адемографиатә политикеи рзы аминистрра иахәаԥшны ирыдыркылахьеит 135 арзаҳал. Аԥсуа ҭаацәарақәа рымацара роуп ари апрограмма ззырхо. Дара ацхыраара роурц азы ииз ахәыҷы 6 мз ихыҵаанӡа ақьаадқәа рыманы иадҵалароуп аминистррахь, анаҩс ашәарақәа рсиа иахыԥхьаӡалахоит. Адемографиа рҿиара 2017 шықәса инаркны 2023 шықәса рҟынӡа хықәкы хадас иаман аԥсуа ҭаацәара 100 000 мааҭ аԥара рзышәара, хҩык ахәыҷқәа инареиҳаны измоу. 2023 шықәса инаркны ари апрограмма есышықәса аус адаҳаулоит, аиҭакрақәагьы азаҳуеит. Иахьатәи аамҭа азыҳәан актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ахәыҷы изыҳәаны 100 000 мааҭ аԥара рзоуҳашьҭуеит. Аԥшьбатәи анаҩс ахәыҷы изыҳәаны 200 000 мааҭ аԥара рзоуҳашьҭуеит. Ари апрограмма аус аура азыҳәаны аԥара ҳзоунашьҭуеит афонд арепатриациа рҟынтәи. Атәыла адемографиа аизҳара иашьагәыҭоуп аҭаацәара. Иахьа аҭаацәара аԥызҵаз ауаҩы аҳәынҭқарра аганахьала адгылара имазароуп. Иааиуа ашықәс ажьырныҳәа 1 инаркны иршәо ацхыраагӡақәа рыхә шьҭыҵуеит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба илитературатәи ҭҵаарадырратәи ҭынха анаунагӡатәра иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәон аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәараҿы. Уи иаԥҵан Аԥсны Ахада идҵала жьҭаарамзазы. Ирылацәажәон аус зыдулатәу азҵаарақәа жәпакы. Дара цәыргахоит иааиуа аилатәарахь. Иазгәаҭатәуп 2027 шықәса рзы Баграт Шьынқәба диижьҭеи 110 шықәса аҵра азгәаҭара иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаахо. Аҟәа инхо 28 шықәса зхыҵуа Баграт Бармышьаа иганахьала ашьаус хацыркуп. Иара абҵарамза 1 ауха амашьына дасит. Агәмаа имҩа аҟынтәи ганкы мацарала аныҟәара ахьыҟало Арӡынба имҩаду данылеит аԥҟара еилаганы. Арӡынбеи Џьонуеи рымҩақәа реихысырҭаҿ Баграт Бармышьаа дзықәтәаз амашьынала даҽа машьынак дасит. Аԥсҟы зкыз 26 шықәса зхыҵуа Лиана Ачԥҳа ахәышәтәырҭахь днаргеит. Анаҩс иҳарҭаз адыррақәа рыла, ддәықәҵан аҽыхәышәтәразы Аԥсны анҭыҵ. Бармышьаагьы днаган ареспубликатә хәышәтәырҭахь, аха уахьынтә дыбналеит. Уажәы дахьыҟоу аилкааразы аусмҩаԥгатәқәа ирҿуп. Ақьырсиантә динхаҵаҩцәа цәыббрамза 4 рзы иазгәарҭоит Казантәи Анцәа иан лымшныҳәа. Иԥшьоу амш иақәдыршәеит Ԥақәашьтәи ажәытә уахәама иахадыргылаз асаркьал официалла аартра. Ари аҟны ацхыраара ҟарҵеит ақыҭанхаҩцәа реиԥш ҳтәыла ауааԥсырагьы. Ахҭыс иалахәын ҳҭыхратә гәыԥ. Казантәи Анцәа иан лныҳәа амш аҽны Ԥақәашь ақыҭа Гьаргь аиааирагаҩ изкны игылоу ауахәамаҟны игеит аҵәҵәабжьы. Ԥақәашь ақыҭа иалҵыз инхо ауааԥсыреи шықәсыбжак аԥхьа имҩаԥыргаз аилацәажәара иабзоураны, 1890 шықәсазы иргылаз Ԥақәашьтәи ауахәама аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа хацыркын. Уи аус аԥшьа дазыразны дақәныҳәеит Аԥсны аиашахаҵаратә динхаҵара аиҳабы Виссарион Ҳаԥлиа. Аныҳәа амш аҽны абдалмаҭ асаркьал иԥшьеит, анаҩс игеит асаркьал абжьы. Абаԥа аԥсыцқьа ихьӡала, амин. Аԥсуаа аԥхьаӡа аныҳәа анааҳашәа, есымша Анцәа даҳгәалашәоит. Анцәа ида гәыӷырҭа ҳамаӡам, аԥхьа аныҳәа ааҵаны Анцәа ҳиҳәеит, абра ҳааит ауахәамаҿы, аӡы ҳаԥшьеит, иара хаҭа ҳаԥшьеит, ҳакәшан, нас Анцәа ҳиҳәеит, ажәларгьы, қыҭа иаланхозгьы, қыҭа иалҵызгьы иҟан, иааит, аныҳәара ҳҽаҳархәеит. Анцәа аԥҟара ҳаиҭеит аӡәи-аӡәи бзиа шәеибабала. Абраҟынтәи ухы бзиа шубо еиԥш, ус уааигәара иҟоугьы абас бзиа иаҳбалароуп. Ари аус ԥшьа-зҽаӡыԥхьала зхыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра гәык-ԥсыкала ирылшоз акы иамеигӡакәа иахьынӡарылшоз ахарџь еидкыланы Воронежтәи азауад аҟны иҿарҵеит асаркьал. Уи акапан 110 кьыла иҟоуп. Иазгәаҭатәуп, ари асаркьал ишану аԥсуа жәытә ҩырала аныҳәаԥхьыӡ Анцәа иџьшьоуп. Ари аҩыра ианыԥшуеит иҵаулоу ақьырсианратә бзианхаҵара адоуҳаи ауааԥсыра ҳазшаз иахь ирымоу азхаҵареи агәрагареи. Ауахәама мрагыларатәи аганаҟны иануп Гьаргь аиааирагаҩ исахьа. Уи хыхь ажәҩан аҟынтә ауахәама зыхьчо, ацәгьа иаиааины абзиара иадгылоу ҳәа дыԥхьаӡоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан 1992–93 шықәсқәа раан иҭахази хабар-деибжьаӡази Лаҭатәи атрагедиа иалаӡази ргәалашәара иазку ҭоурыхтә ҩыра ануп. Шәышықәса ҵуеит имгеижьҭеи асаркьал абжьы. Аус ԥшьа Анцәа ҳаизааигәахарц, ажәлар ргәы ианҭарк, Миша Ҳашба ианар 4 рзыҳәаны ихаҟны игәаҟны иааит, аԥара еизгара ҳәа илиршеит, ауаа иԥшааит, Воронеж иаҿаҵаны, инапала иааганы ауахәама аҟны агәаӡера ишьҭан. Ҳазыԥшын ианыҟало абри иахьыкнаҳау, ну, колокольня, звонарня, ну, ишуҭаху иҳәа, абри хәыҷык аамҭа, нас, имцар амуит, аҟаҵара убриоуп, иахьа уажәраанӡа ҩымз ишьҭан. Фымз рыҩнуҵаҟа Ԥақәашь, Река уҳәа ааигәа ишьҭоу ақыҭақәа рҟынтә ауасҭацәа ижәбо иԥшьоу аҭыԥ аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿын. Ари аус аҟны адгылара ҟазҵаз иазгәарҭеит ҳаԥхьаҟа акәша-мыкәша иҟоу инхаз аусурақәа хыркәшаны, есымҽыша аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара гәҭакыс ишрымоу. Миллионк бжак еиҳаны иахнаҳҵеит абри асаркьал асырҭа. Иҟаҳҵаз асаркьал асырҭа ари раԥхьа ашьаҿоуп. Егьи ашьаҿа иҟаҳҵарц иаҳҭаху ауахәама гылоуп, уигьы анапы зктәуп. Ҳазҭало ашықәс, Анцәа илыԥха ҳамазаат, абри аус ҳалагоит. Ара строительно-монтажные работы ҳәа ҳазҿу убри ҟаҵатәуп, нас хазы алтарь ҳәа ахьӡуп, уигьы иқәыргылатәуп, нас ауахәама иаҭахқәо акәамаҵамақәа маҷӡам, убри зегьы ҳаналгалак, сгәы иаанагоит, ашықәс, ҳазҭало ашықәс нҵәа ашьҭахь иаҳхаркәшоит. Казантәи Анцәа иан лымшныҳәа аҽны асаркьал асра адоуҳатә ҵак ду шамоу атәы азгәарҭеит аусмҩаԥгатә иалахәыз. Аҭҵааҩцәа ражәақәа рыла, ауахәама аныргылаз макьаназы аӡәгьы иҭимҵаацт, аха хара имгакәа уи наԥшадыркуа атәы рҳәеит. Афеодалтә уаа ажәлар азыҳәан аԥсуаа аҳра аныҟазы, инхоз ажәлақәа, ишырҳәо ала, аԥсуа ҳәынҭқарра ишҭыкакаҷуа ианыҟаз аамҭа азыҳәаны идыргылаз иахаану ауп ҳәа иахьатәиала иазуҳәартә иҟоуп. Ус жәаҳәарала ашьыхра рыԥсахит, иршьит, егьит, аха уи, ишԥашәасҳәари, аиҭашьақәыргылара, хыхьтәи аиҭашьақәыргылароуп. Аҩныҵҟатәи аганахьала иугозар, адашьма инаркны, усҟантәи ҳанааиз аҽны, нас иҳамаз аматериалқәа рыла ишҭаҳҵааз ала, абри ауп иаҳәо. Макьана ажрақәа мҩаԥгаӡам, агьи абри аиҿырԥшратә ҵакы, атипологиатә ҵакы, нас ашьыхра, аматериал, ашьҭахь сакәшан сара, иарбан блокзаалакгьы ишеиҿкаау, шәагаӡакәа зегьы-зегьы ахысхит, сахьахәаԥшыз абри аамҭа аҳәоит, убрахьтәи иара ргыларак аҳасабала. Нас уи аҵаҵӷәы иаҵоу аҭҵаарақәа иаҳдырбап, саркьалуан. Абри аԥштәы амоуп, иааидкыланы иуҳәозар, Аԥсны иҟақәоу Еилыртәи, Лыхнытәи аиҿкаашьа ҩбаны еихагылоуп, ҵаҟатәи иаҳа иҭбаауп, хыхьтәи иԥоуп. Абас иҟоуп егьырахьгьы. Аԥсны аҳ ишьақәиргылаз Еилырныха шәаннеилак, Ныхабаа, агәашә уахьынҭало иҟоу ишьақәиргылаз, убригь даҿыԥшны ишьақәиргылаз, убригь абас иҟалеит. Иумбар залшомызт ақыҭа ауааԥсыра, ашкол хәыҷқәа, асаркьал абжьы заҳаз зегьы гәык-ԥсыкала ишрыдыркылаз. Ақьырсианратә динхаҵара иадҳәалоу зегьы рзы хҭысхит ақыҭараҟны Анцәа имҵаныҳәаразы алшара ахьроуа. Ари асаркьал асырҭа иахьа нахыс иаартны абжьы ҳқыҭа иналаҩ нахыс, иара ауахәама ахаҭагьы ишеиҭашьақәыргылахо, ижәытәӡатәи уахәамоуп, аҭоурых ду змоу уахәамоуп. Ари Ԥақәашь мацара ҳакәӡам, ари Аԥсны жәлар зегьы ирзеиԥшу беиараноуп ҳа ҳшахәаԥшуа. Абри аибашьраан иаадыртит, иаадыртырц абас еицәажәан иааҳартыр рҳәеит, аха нас 26 рзыҳәан ара, декабрь 26 рзынӡа ажәылара аныҟала ҳқыҭа арахәыц ианықәгылаз, иргом, ирымго анаҳәа, нас уи нахыс иаагәыгәҭахангьы иахьа уажәраанӡа абас иаанханы иҟоуп. Ушьҭа агәра аагоит, иахьа асаркьал кнарҳаит, уи нахыс еиҭа иҟалап џьара абри ишьақәзыргыло ауахәамақәа реставрациа рзызуа, нас ара ҳара ҳҿы амч ыҟамзаргьы Урыстәыла иҟоуп рҳәоит, убри нас урҭ убри аҩыза амиссиа мҩаԥызгауа, урҭ нас ирацәажәазар, егьизар, убри ҳзышьақәдыргылап ҳәа ҳгәы иаанагоит, иахәҭоуп. Иахьа уажәраанӡагьы абри гәыгәҭажьны иахьҳамаз Анцәа ҳаҭеимҵааит, ари нахыс зегьы абри ҟалоит, даара игәахәа дуун, даара иааӡаганы ауаҩы дзырҟәышуа акы акәын, абас иҳауеит ҳара абри. Аусмҩаԥгатә иақәнаго аԥҟарақәа инарықәыршәаны ахыркәшамҭазы аб Далмаҭ аныҳәара мҩаԥигеит. Ҳазҭоу ашықәс азы иҳаҩсыз амзазы араҟа ауахәама аџьар ахаргылан. Аџьар Мзауч Чԥлиа иҟазарҭаҿы Алхас Ҭаниа иҟаиҵахьан. Иара убасгьы аџьар хьыла еибиҭеит аҟаза Давид Ҭаниа. Асида Саӷариаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ақалақьтә еизара адепутатрахь иқәгылоу кандидатцәақәак имҩаԥырго аусурақәа алхрақәа рзы азакәан еиланагоит. Аҟәатәи алхратә комиссиа акандидатцәа ргәы рҽанырҵоит абжьқәа раахәара мап ацәыркырц. Убри инамаданы аҳҭнықалақь алхратә комиссиа ахантәаҩы Алмас Џьапуа акандидатцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵоит. Иара убасгьы имҩаԥысыз абрифинг аҿы иазгәаҭан аҳабла ҿыц аҿы 16-тәи аокруг Аргәын имҩаду аҟынтәи Киараз 17-тәи аҩнахьы ишиагоу. Уи адагьы алхратә комиссиа ааԥхьара ҟанаҵоит ажурналистцәа заанаҵы аккредитациа роуразы. Акомиссиа аҳәамҭа ҟанаҵеит, абарҭ аусурақәа, акандидатцәа абарҭ аҩыза аусурақәа аанызымкылаз рызҵаарақәа акомиссиа аҟны избахоит, арегистрациақәа аанаҳкылартә аҟынӡа абас азҵаара ақәгылараны иҟоуп. Избанзар, иара аусурақәа имҩаԥырго рнаҩсангьы, ишыжәдыруа еиԥш, аинтернет ахь рҭалара иаҿуп, иҭаҳхыз, иҟаҳҵаз, амҩақәа шыҟаҳҵаз, абаҳчақәа шҳаргылаз, хымԥада ари абжьаахәара, ажәлар рыбжьаахәара иадҳәало зҵаароуп, азакәангьы усоуп ишану. Абыржәы иахьа нахыс иаанхаз ԥшьымш, хәымш роуп иаанхаз азыҳәан, дара апресса рхаҭарнакцәа аккредитациа ҳасабала ақьаадқәа лаҵаны, алхрақәа рхы лазырхәырц зҭаху зегьы ақьаадқәа роураны иҟоуп, ааԥхьара ҟасҵоит. Апресса зхы зыԥхьаӡо зегьы иааины ашәҟәқәа, акомиссиа аҟны ашәҟәқәа роуртә. Еиҭах исҭахырц исҭаху, агазеҭ Аҟәа аҟын икьыԥхьын акандидатцәа зегьы рыхьӡқәа, аҭыԥқәа, абжьыҭирақәа ахьыҟоу рҭыԥқәа, насгьы дара акомиссиа алахәылацәа зегьы рыхьӡқәа, рыжәлақәа. Даара акрызҵазкуа алхроуп азыҳәан, иаасыԥхьоит ҳауаажәлар абри аҽны имаашьаӡакәа иааины иззырҭаху акандидатцәа зегьы рзыҳәан рыбжьы арҭарц. Аԥсуа милаҭтә хореографиа ацәыӡ ду аиуеит, иԥсҭазаара далҵит акәашаҩ, ахореограф, 1968 шықәса инаркны Аԥсны жәлар рартист Едуард Бебиа инапхгарала еиҿкааз акәашаратә ансамбль Шьараҭын ашьаҭаркцәа иреиуаз ахкынагӡаҩ, аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Рудик Аиба. 1970 шықәсазы ансамбль Шьараҭын раԥхьатәи аконцерт анымҩаԥгахоз, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны икәашарақәа инаигӡоз иахаану, иахьанӡагьы гәыблыла дула иргәаладыршәоит. Иара дрыцкәашон еицырдыруа акәашаҩцәа, Аԥсны жәлар рартистцәа Валери Ҭаниа, Лиана Бичваиа, Вахтанг Возба уҳәа убас егьырҭгьы. 1992–1993 шықәсқәа рзы аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан раԥхьатәи амш инаркны иабџьар аашьҭыхны дцеит еибашьра. Аиааирагьы даԥылеит иҩызцәа рыгәҭа цәыббрамза 30 аҽны. Ианашьоуп Агәымшәараз амедал. Вахтангов ихьӡ зху аҳәынҭқарратә театр агастрольқәа мҩаԥысуеит Аҟәа цәыббрамза 6 инаркны 9-нӡа. Аурыс ҳәынҭқарратә драматеатр асценаҿы иқәгылоит акорифеицәа, Урыстәыла жәлар рартистцәа Евгени Князев, Иулиа Рутберг, Андреи Ильин, иара убасгьы актиорцәа ҿарацәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Абҵарамза 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 6–11, ҽынла 18–23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҽаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.